Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC President wanu wanthu osauka oyamba kuno ku Malawi kuwalankhulira Malawi mopanda mantha mosanyumusidwa. Ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo zili ndiwe chikakupweteke chinthucho kapena chisakakupweteke, ukakondwere nacho kapena usakakondwere nacho, ukakwiye kapena usakakwiye. Koma ine ndizangoyima pa chilungamo ndipo sindimaopa wina aliyense. Olo kumangidwa ndikoza kumangidwa bora ningonena chilungamocho. Ndi uchisiri weniweni kumachizemba chilungamo ndikumanena boza koma ukudziwa kuti chilungamo ndichi. Lero tiunikira kwambiri za chikhalidwe cha malemu Saulos Chilima amene anali odzichepesa kwambiri. A living example, munthu wokonda dziko lake, zimene zikulephereka kwambiri kwa atsogoleri amene alipo lero ndicho linga kuti awombole Amalawi, ndicho linga kuti aphule Amalawi mu ng'anjo ya moto. Nkhani yanga lero yayikulu kwambiri ndikuchita reflect moyo wa Saulos Chilima. Munthu anali wodzichepesa, munthu anali wololera, okonda dziko lake, zimene mwa atsogoleri ambiri mulibemo. Ndamva chisoni kwambiri ndi mmene dziko lili kuyendera, kuona mmene MCP yaonongera dziko lino. Ndikamaganizira mbuyo momene zinalili, Saulos Chilima anali vice president wa dziko. Anali ndi ufulu wokula mtima amene akanakulira mtima, koma anayang'ana the bigger picture. Mmene anthu akuvutikira, Saulos analolera kudzichepesa kukakhalanso vice president wa Chakwera. Lero nduyu anamwalira mosadziwika bwino. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti leroli tili ndi so energetic people, the likes of Daliso Kabambe, likes of Nankhumwa, Amwene Fumbo, aujene awa Michael Ousi, Amai Joyce Banda, amene tundikuwaona kuti awawa ndi so energetic, aujene awa atupere muluzi. You mean anthu inuyo mukulephera kukhala pamodzi, mukulephera kugwirira ntchito limodzi ndikuliwombola dziko ili. Talionene mmene dziko ili mmene likuboyirira. Inu zoona ana ang'ono ngati inuyo mukulephera ndithu kulikonda dziko lanu mmene analikondera malemu Saulos Chilima. Andi sindikudziwa kuti kodi inu anthu inuyo mwachita kupepetulidwa. In 2019, 2020 anthu anachita team up zipani 9 against DPP. Lero mukulephera kuti zipani zosusa muchite team up against MCP. Kaya mwachita kulozedwa, kaya mwachita kupepetulidwa, kaya ni nkhani ya gride, kaya ni nkhani ya chani, koma dziko ili ndikuwuzeni dziko ili likuyaka. Dziko ili silili bwino. Andi mukamanena kuti mufuna mukasogolere mwasogolere Amalawi yache andani. Amalawi yake andani. You are failing to come together in zone. Daliso Kabambe kumene kuja kuli anthu anzeru okaoka. Daliso Kabambe ujeni atupere muluzi with his experience. Nankhumwa, because don't rule that one in Nankhumwa, musamujite rule out. Ali ndi anthu ache amene iyi ujeni Joyce Banda ali ndi anthu ake, amene iyi ujeni Mwene Fumbo iyi ali ndi anthu ache. Uyu akutchedwa Michael Ousi pakati panopa ndi akukondedwa kopsa chifukwa akungoyima pa chilungamo kumangong'alula dziko lonse pakati panopa likumukonda Michael Ousi. Ndi atsogoleri osiyanasiyana amuzipani achina Chihana. Inuyo anyamata inu zoona, you can't come together ndikuliwombola dziko li. What is the problem? Koma mukanadziwa mmene anthu akuvutikira kumizi, sibwenzi pano mukupanga zimenezi. Ana inu mukanadziwa mavuto amene ali Malawi muno, sibwenzi pano mukupanga zimenezi. Mukanalikonda dziko li for the sake of the poor people, those that live below the poverty line. Mukanagwirizana deliberately, koma ayi ndithu aliyense ali kaka atupere muluzi zoona. You want to go alone. Michael Ousi zoona kulankhula kumene mukulankhula za nzeruko. You can't team up with your friends.
ulo mwinaso zoganiza kuti mwinaso ndibwerere ku UTM kokuja ndikapange nawo meja. You can't think of that. Amayi Joyce Banda ndeuko amamvera malankhulidwe awo amachita kumveka kuti no, she is ready anytime. You can't come together. Mmene wapangira ngati Chihana ujayo kukagwira ntchito ndi a DPP. You can't do that. Anankhumwa, you are so loved, so energetic. You can't think of that. Mukupanga chani anthu inu osatenga mtima wa Saulo Sichilima kapena Malemu Sidiki Miya anali anthu ozichepesa okonda dziko ilili tikati asogoleri ndi amene akuyenera kuwakonda anthu awo. Tsopano ngati simukhala pamodzi anthu amene mukufuna muzika asogolerawo ndi ati. Ndizomvetsa chisoni pamene Malawi wayakira leroli andi makamaka achinyamata mwina ife tajako ma Christmas koma ana ang'ono muziyang'ana ana anuwo mmakomomo kuti kodi ife titamwalira leroli mmene akuzunzira chakwerayi ana awo azapanga bwanji. You can't do that. You can't think of the future. Ndikukudandaulani kwambiri atupere muluzi, ndikukudandaulani kwambiri Anankhumwa, ndikukudandaulani kwambiri amayi Kolousi, ndikukudandaulani kwambiri amayi Joyce, ndikukudandaulani kwambiri amwene Fumbo, ndikudandaula nonse asogoleri osusa kuti nthawi ija inalipo nthawi imene anthu ankaitenga DPP kuti isabwereso mboma, isazalamulireso, munachita timu apo. What is the problem now? Nanga inu a DPP mukupangapo chani? Lero ndizi ma constituencies ambiri simunachita field ma candidate. Andi mwina munali makangano okhaoka. Andi sindikuziwa kuti inu a DPP akukuloza nini ndani. Mukupita kumakapanga campaign ku Southern Region, Eastern Region, simukupita pa Central Region. Munthu sumathamangisa gwape okupaipa. Umathamangisa gwape amene ali wamoyo kuti mukamugwire mumpe. Nanga kumpoto mpitako liti a DPP? Mpitako liti kumpotoko? Inu a DPP. Kumpoto mupitako liti President Professor Arthur Peter Mutharika. Akufunidwa kumpotoko, akufunidwa pakati, misonkhano mungopanga kumwera. Munthu sumapha gwape okupaipa gwape umapha amene ali wamoyo masiku akucheperani panopa ndi 32 days remaining. When are you going to invade the Central Region? Amene amachita to invade Central Region anali tuje no uyu amamutidani Gangata. Mamuziwa sobuno sinambe nakumana naye. Gangata ndi amene amachita invade Central Region. Akakhala daliso kabambe ndi chikuyenda pena paliponse chidalisocho. Chikuyenda kwa basi. Koma ndito are you going to win, you guys? Mukamapanga zimene zizi, are you going to win? Muombola Malawi amene akuzunzika amene fertilizer wadula kwambiri 180 amene tumba la simenti lafika pa 50,000 chimanga chafika 80,000 ana akuzunzika ana akulephera sukulu. Muombola Malawi osakhala ndi mtima ngati wa Saulo Sichilima bwanji ozichepesa. Tizamulira Saulo Sichilima mpaka Saulo sanali ozichepesa kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.